Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah Cesa. Ini untuk bayi usia 0 sampai 2 tahun. Neto 8 mil. Kegunaan membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat. Cara pakai: oleskan dan pijat pada punggung dan dada bayi. Peringatan dan perhatian: obat luar tidak diminum, jangan digunakan langsung di bawah hidung. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Diproduksi CV Sky Group, Bandung, Indonesia. Sesa ini obat luar ya, untuk dioleskan dan dipijat pada punggung dan dada bayi untuk meredakan flu dan batuk bayi, hidung tersumbat. Ya, ini sangat membantu sekali, obat luar yang aman. Dioleskan di punggung dan dada. Oke, ini kemasannya expired Januari 2024. Sekarang Oktober 2021, jadi 3 tahun kemudian. Halal ya. Ini harganya 40.000. Saya beli di apotek terdekat di bulan Oktober 2021 pada tanggal 19. Harganya 40.000. Nggak tahu untuk ke depan. Ini sangat membantu ya. Ini berkhasiat untuk meredakan flu dan batuk pada bayi, meredakan hidung tersumbat. Oke, kita buka di dalamnya seperti apa. Oke, ini masih tertutup dengan plastik yang sangat kuat, sangat rapat. Oke, kita buka saja langsung. Ini plastiknya sangat kuat sekali, plastiknya untuk membungkus botol ini. Mohon maaf, kameranya ini pakai tangan sendiri, jadi agak kesusahan, tidak bisa membuka dengan cepat. Oke, kita sudah buka, kita buka. Oke, tutupnya ini. Baunya sangat segar, ini seperti itu. Oh, ini oles di dada. Ada balrol seperti parfum tuh. Ya, ini sangat luar biasa ya. Sangat efektif menurut saya. Bagi yang ingin memerlukannya, silakan kunjungi apotek terdekat untuk mendapatkan Sesa ini. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Saya hanya ingin berbagi pengalaman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.